Wasit seng iko campur e. Iu mewah. Dia smash kiri kanan tuh. Dari tadi dia proses bagitu. Ya Tuhan. Ya! 10 berapa? 11? 10, 11. Mama e. Iyo, yang dia aja bablok. Amran aja bablok. Out, jauh. Ya Tuhan, ampun, ih. 17-12. Dong dua naga bersusu nih. Beta ya, lawan bendahara sana. Iya, bendahara paling hancur dari tadi. 15-27, selesai. 15. Ih. Maso, Bur. Salah dari dia, tapi tetap maso. Bola su jalang. Kayaknya galap. Kayaknya galap. Balong, balong tentu. Wah, mau protes lagi, masih ketat. Dia bisa tembak dari blakang. Bola tu e. pemenangi, Pakalabubu masuk. Pakalabubu berhasil mempertahankan gelarnya. Mati. Iya, kalau mau orang encok. Iyo, memang, iyo, iyo. 27, 28. Seng, Oyang main stenga ini. Bagus sih. Ada. Out. Ini berapa? 28, 29. Ini memang ketat. Yang bisa, kemarin dong ada poin 1, dong menang. Ih. Kalo Amran banya maeng muka, menang. Bagus sih. Manis sih. Amran, bom sudah, Amran, bom. Bagus sih. Ada tuh. Ada. Iya. Samua ni dari Ambangsa. Boyan siap. Ya, Tuhan, Boyan seng siap. Pende, sadap, Amran siap. Ada wasit garis. Berantakan, berantakan. Ada. Ya. Ini mah seru ini, seru. Ini kalo jus sadap. Ya. Ini seng servis pende. Iyo, batul, Oyang pi angka lai. Oyang siap. Servis, servis pende. Ya! Paling ancor e. Iya, seng tenang. Pantas kepala di pertandingan. Poin-poin modal tu itu e. Ih, masih ada waktu e. Pende, Amran siap. Ya!